Ég held að eitt af mikilvægasta sem strákarnir þurfa að taka með sér til Frakklands er yfirvegun og láta ekki utan að koma til hluti taka svo jafnvægi. Fókus er að gjörsanna á það sem þeir eru að gera. Taktikina, undirbúning hvers og eins fyrir leik, mataræði, svefn. Þessi basic hlutir sem hafa komið okkur á þann stað sem við erum í dag.